Urian itu hata, tong mapasahaton namin selamat tahu baru mari kita sasulina. So lima tong namang ikuti, langsung di bagas tabi. Sabuji matu hata, mari dia maita cia buku ede, 500 pusada, asada 2. Mar hite-hite gori de bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni ton di porbadia, na tumo palangi dohot anoon. Amin. Saya mangaranapi do mataku do pa akadolok. Sia dia do ulaning ro pangurupio tuau. Sia Jehovah si to palangi dohot anoon sambing. Ro pangurupio yang go tuau. Dang tagamon lao sotta tasuladit patmu. Dak tagamon nok matani si jagaho. Se jagaon ni Jehovah doho sia nasa parmaran. Sia jagoan na do tolim. Se jagaon ni Jehovah do lao ruar. Do lao bongot olat nion rodi saliling ni leleng na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na liban wagijang. Libay kodo anak kaolongan ni roham tutorun ni patik. Asa di palua akan na ginonggoman ni patik. Urupi hami. Asa dot hami dapotan halua ni. Jala asamian hami di bagasan harajaunmu. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangyo kamuma pasik ni dibata di minggu tasadarion. Ima siya pasik parjolo sangat pasik papaton. Pasik parjolo. Au do Jahoba di batami ina di basata. Dan jadi marakup au bainomu di basam. Pasik paduahon. Dan jadi gunaonmu. Jala dan jadi sumanonmu. Manang na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi bagasan aek na ditoru ni tano. Yang gotunggai besito baon manak siuluan. Pasik patuluhon. Dan jadi honon kuari dia bata. Yang gosoture dalan na. Ai hona uhum na dosogot akan masineang di goarna. Pasik papaton. Ingot hamu ma pabadiahon hari mingguin. Lina ono mari ma ulahamu nasa si ulahamu. Alai yang gua hari papisuhoni, hari paradiana ni Jahoba dia batam doi. Dan jadi ho mangula anggoli nasadari. Manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pilihanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe, namang ibati hutam. Adi na onomari do dito padebata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Lungi, maradian do ibana di hari papisuhoni. Ibani do umbahen na di pasu-pasu di Jahoba, hari paradianan nai jala di parbadiai. Ima saatna, atong, rak mangido gugu mahita, tumata di bata, lau mangulau pasik nai matang yang mahita. Ali Tuhan di bata, saya bergugui mahami, mangulau na hombar tu pati ini. Amin. Tapau bema rohata dia depan di pata, tato posi marutata, masang yang mahita. Ali Tuhan di pata, amanami Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di pata pargugo na suatu dosan, sito panasana adong. Baruhum na tigor, nama kuhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom, manapoti dosa nami, akan hula hami marhite, siap pangalasion nami di pasikmu. Ima marhise sian tubuh-tubuh ni roh nami naroai. Naksian pakation nami nasoture. Roli pangulion nami dihisap-hisap ni roh nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai nata sosol bagi do hami nuaing alani ing. Asima roham di hami alid di basa nami. Pertingkat bahasa jala parasi roha doho. Ho alani anak kaulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Saya sesama dosa nami salutna. Jala suruh matolim perbadia turuan nami be. Asa terbaik kami mengului ho di bagasan hasigoran lohot habeyaun. Gabe saat kami tuang uluan nasura sudah. Na pilar bagam diakam na porsea di anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gimana hata baga-baga taringot tuasa di dosa. Para siroha jala palingan bahasa do jahuba. Lebat terimas jala para siroha gudang. Lang di bawah tu kita khobar tuaka dosata. Jala lang di balas tu kita khobar tuaka hada tota. Songon asini rohani ama milya akanakna. Asini rohani jahuba dia kena maka biari ibana. Asa ngapon mali di bata nari gijang. Amin. Sabi hatan di bata, nagabe epistel di mikut tata darion, imasian Efesus sada, ayat 3, sahatu ayat 14. Efesus sada, ayat 3 sahatu 14, sajama mar soring-soring. Pinuji made bata, amani tuata Yesus Kristus. Now upasu-pasuhon, tuhita, ragami pasu-pasu, Pastorion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, adora seojak do petanoon. Asa badia hita jala hasrahan dia dopan nai di bagasan holong ni roha. Itu dohiad dohita bahan anakna. Mar hita Yesus Kristus. Asa tu ibana manghiuton halomoan ni rohana. Asa terpuji asin rohana namar muliai nani asehona tuhita di bagasan nani hanolongan nai. Di bagasan ibana lot hita luauni. Binain ni mudar nai ima hasesean ni akka panglausion. Manghuton asini rohana natar lobii. Nau buat sewa nai tuhita matongan hastaran do disebut mudang. Ai di papoto libana do tuhita tahini rohana. Nabuni hian manghuton halolomona. Nau pinahot nai di bagasa dirina. Laho pasahot sa dihagogo nitikina maddo. Pasadaro di bagasan Kristusi kasilena. Nadi banua hijang do na di atas tanah. Ai di bagasan ibana do dapotan pertalian hita. Akano kinuluna hian. Marguru tutahi nina patulus dosa sude manghiuton podok ni rohana. Podok ni rohana. Asa terpuji sangapurna wanita kita akanau makir ia di Kristus. Di bagasan ibana dot hamu UPG hata sitongani. Ima barita nauli nataringot tu haluon muna. Jala di bagasan ibana gabe poseyahamu. Laos ia sopodlo tuamu toli perbadia na pinar baga-bagai. Ibana do patujolo di atas jamuna baik na duau ni nanilokok lain asa terpuji asama pemain. Ima sahana martua do akana tumangion hatani debata jalan na peopsa. Amin. Bye.
tidak maha porsiao tai, songon na hina tidak ni dongata sa porsiao di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata jamuka, ilo ama pergugun na sa sulutana, na tumo palangit do. Au porsea di Kristus, na di debata jamuka na sa sarili, di mana di boni di Maria, na gabi-gabi aja contoh pribadi, adora tuabu, ilo tuata, na tuamu yang benih, di bangun mandesa, nama terbaca tu ibana di oknok. Na dua tu banyak dumi tangan, na mulak mangulu dari patulu, na manai tu sungguh, lalu tu tijamu di debata jauh, amanai patu na tu. Di lima ibadah, mangumi halap na mangulu doh nama. Au porsea itu di Bolbaria, jangan usah ada uria na baria, uria temannya ala Kristen akan na baria, doh biasa di dosa. Do dia tahu nama do, mulak manguso dan ini halap kamu mati. Do dia muluan na sudah. Amin. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu dung tahun nai baru 2 Januari 2022. Topik minggu pasangak ma debata. Kosong sada padidion nabadia. Huria patupa padidion nabadia do tu opat yanakoni huriaon di hari minggu sadarion tanggal 2 Januari 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. 02. Haputusan rapat huria di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada ima a. Dijalo program kerja dohot anggaran 2022, rencana anggaran penerimaan tahun 2022 dan rencana anggaran biaya 2022. Nomor sada, rekapitulasi. Sada rutin huria dohot sarana prasarana, rencana anggaran penerimaan 2022 3 miliar 522 juta 736.424 ribu. Rencana anggaran belanja, rencana anggaran biaya 2 miliar 620 sada 600 sia 424. 2. Swadana program dewan-dewan. Sada Dewan Koinonia. Rencana anggaran penerimaan. Rencana anggaran belanja 414.255 ribu. Dewan Marturia, rencana anggaran biaya 104.150 juta. Tolu, Dewan Diakonia, rencana anggaran biaya 442.722 ribu. Tolu pembangunan, rencana anggaran penerimaan 180 juta. Rencana anggaran biaya tahun 2022 180 juta. Total rencana anggaran penerimaan tahun 2022 3 miliar 762 juta 736.424. Rencana anggaran biaya tahun 2022 3 miliar 762 juta 736.424. B. Parmingguan khusus ditolopi 2 kali sebulan di Minggu Ganjil di pukul 10 WIB
di patupa di minggu parjolo dohot minggu patoluhon di Februari 2022. C. Ibadah launching tahun kesehatan naing di patupa di bulan Januari 2022. 03 ruas nabaru. Nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion 2 Januari 2022. Ima keluarga Nyonya RB Simajuntak Mary Boru Lubat Tobing. Nasida Pidasian HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah. Tinggal di Jalan Muara nomor 24 RT 00 Sada RW 003 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa masuk wilayah 10 Pitu. Nomor registrasi jemaat Sada Pitu 0 Siatolu. 04 ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan madihamu sude ruasni Huriata. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siang tanggal 2 Januari 2022 1 Januari 2022 boima tajaha di warta jemaat na adong dihita. Hata ni debata di nama ulang tahun ima. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 11. Tikting naso jinaha hondot parhepengon di Huriata, boi mata jaha di tikting naung di para di Huriata. Songonima tikting dihita di Bagasan Saminggon. Horas. Puji matuhata sambil pengupalean.
martangiang mahita, dame ni debata na sumurung, sian saluhutna roha, imana mangaramoti akka ate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Minggu pertama Januari 2022. Boha kabar amang? Boha kabar inang? Puji Tuhan. Taparade marohata lau majalo hatani Tuhan sian pesalmen 147 ayat 12 sahatu ayat 20 hujaha madihita. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma Debata ale Sion, aibana patogu akarasang ni pangubangamu, ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitonganmi, ibana mabahen marhadamean par balohanmu, di pamahap dohot emena marmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, masai doras marlujong hatanaing, ibana mangalehon abolas songon ibulu ni biru-biru, disabur hodo nabur songon sirabun, ibana maninggakon abolasna martanggo-tanggo, tung ise mamanahan jongjong maradopon ngalina, ibana manongos hatana gawe malala kai di paborhat anginna mabaor ma akka aek, ibana mamaritahon hatana tusi Jakob akka patikna dohot umna tu Israel, ayat na parpudi dangdung dibahen songoni yang go tu manang ise bangso parbigu, jaladang di boto nasida akka uhumna. Haleluya. Ima saha ni turpuki salinai horas madita di sada parjupangan dohot akka ama, dipuji sada ama dongan na ama, jago hoba amangin na buasa konomu songonin na alana akka anakmu sikolana jago-jago karejuna pe dinggan-dinggan jala halna biasa doi dihita manusia marsi pujian, jala bangga do halak na ipuji, jala nama mujibe songon na betenggo pakilalana, alai dak songoni anggo pujian na didok ni turpuk jami taon, ta puji Debata lubisianido, ta puji Tuhani alaibana dona marmudu-mudu hita, alaibana dona manesa dosatta,
alaibana do na patare parok kita saat tu tahun 2022. Amin. Ima pujian ala bahasa-bahasa ni Tuhani. Dak songo pujian sinakingani nakpe somal lei di hajol maun. Alanima di patongon do muse turpukon boha habelgaon para sinirohaon ni debata tuaka na mangasahon guarna ipatorang ki jojor sian ayat tu ayat termasuk mai ayat 10 ibana patogu akka rasang-rasang ni pangubanganmu ibana mabain anakmu Hasea ibana mabain marmiak kesukses sama koryete dan lain sebagainya ibana do menjaga rasang-rasang ni jabum jadi huingot tahun 2007 di tempat ton pimpinan sian Kuala Namu jadi padita tu jala biji kilometer 15 melorong ison per jala biji teh iya jadi marcerita akka perhaledu di san gudang gue sonamang panakoin na alana termasuk matongon hutani mulai bagi kamu dukun AS dia tu naso hatal talani alai tonggo sepandai-pandai manusia berbohong berdusta pasti ketahuan juga mati rujung mati alai nah hudok atar angker matong rawan mago TV ni padita sebelum mesi mago motor jadi jonok gereja adong 300 meter parpunguan ni akka siga jangubu partato na bidang gudak tatona odora ulu halakin no aku jadi mulai 1 si 2 minggu tiki tersona mar mobil seda detongau sian Kuala Namu parkir si aon mobil minum kopi karo per 3 minum kopi sing jadi duk saya minum kopi sajom hugarar kopi ni akka haon si gajang ubuki do si godang tato 2 minggu na romseo bikin kopi bi niku jadi sebelumnya lomangkaran maka si gajang ubuki si godak tatoi sudah dibayar pendeta tadina ini nomor mobil sedanina nameraina ngabiga pedite si so haro tu sonina 2 minggu na laum susi ugarar tong jadi selama di sihami dakya mago tipinami berarti ala nitangnya kok kalaki deh ala jinodong kok kalaki jele dok kompos nai so tu ngarong nama nakko tu jabuni padita ay dong attarin ngaro imana tu sonin je ulu di sipata mulak pertanyaan do inata lupa mang esel hubutini ay esel sibutini tong igijak saya itu urus ada dangarong na butini lupa dungo jam onom bah lupa do hape na budari marahan aku ale dang ro jadi pas marah songo turpukon aku manak pemiri otik dijaga Tuhani ibar bisuket tong alang itangyakon alana tangyangon na margogo si tuturo tangyang ni partigor molo di haburjuhon Jakobus 5 ayat 10. Jadi taringot
pabahenan ni debata tu hita jolma dang hasuhatan. Belgado pabahenan di debata dang hasuhatan. Marmia do dibaen emeta tanota pe subur di patorang Mesir parbalohatta pe dijaga aman parbalohan adong saotik ledang di Kuala Namunga 20 tahun dak kesani ale aman do parbalohan nai Jawa mengula ala saya tinang yakko detong ganuk minggu jadi memang toho ma turupukon aku parbalohani pe dijaga tinele pomba sipata molo nek panen piye kabare ningon aman pa enak beren jo sipata ningon ma dong isi detong akai botokku awang dua sidak pola dau. Jadi songon na dok ni hatani Tuhanon dijaga Tuhani. Alai molo no aing daksoni bete. Ibae ma CCTV. Asa aman kusi-kusi ne honate. Ibae CCTV. Dengan tujuan harapan isa bukon tu handphone. Jadi tu Singapura pe mana lao, manang tu Amerika bui bereng amat do baina. Alai molo di turpukod dang ala ni CCTV. Alai ala ni Tuhanido. Namang usehon holong ngirohana tujol mai. Amin namang inang ala ni Tuhan itu. Nakingo 2007, 2005 tikime dan detongon. Jadi jongjong ma Kristen jadi gubernur amat tarudul perdiri. Jadi akka padita-padita totong na julu dongan nyon, alay padita-padita lintas sekte. Jadi ijo ma tarik tujabu do tongon. Ijo ma ulang tahun mangan marsaksi matto. Tiki panangga hubay majaga jabunin na panangga na hay di gorring. Nesen Eropai rodo panakku sang gijangin rodo panakku habe 5 alai dung Tuhan Yesus duk tu pasa tu Tuhan Yesus dak kabe ro panakku jadi dao tumibote dak pola pertudoso na te hame panangga alai kesaksian mai 5 akana galak ale tonggoro alai molo mangasahon Tuhani sonanggo jabum amando parbalohami amado artam pasahat tu Tuhani lumobi di minggu pertama 2022 ai sona terbatas Tuhan ate Tuhan dak terbatas tu gue bana sopola ala ni CCTV molo nga Tuhani tapangasahon sonang gue alai unang mese songonon jarang go tu gereja keluargaon jarak tu gereja alai neng lau mana sida liburan tu Bali neng lau tu Bali liburan
martangi yang megugu. Tuhan, kami mau liburan ke Bali 1 minggu. Tolong dijaga rumah kami. Akhirnya Tuhan ini siap komandanina. Itu kan. Sahira security Tuhan itu. Di bawah sahira security dak songoni. Martangi yang di bagasan halabohon. Martangi yang di bagasan habuluson. Nasinakkan ini hona bongkar dotong jagunai dung mulak kalaki sian sedilakin siap beli hona bongkar dotong asane dang boy si pangasahon gijang iroha dang boy langgus ikon serek miroha itu ikon terjalin hubungan yang harmonis dengan Tuhan. Unas sangat terputus. Terputus dona yang hubungan do Tuhan amang inang. Daung puji Tuhan. Jangan sampai terputus. Ai sonang ribuan do hita molo hubungan do Tuhan ini tidak terputus. Sonang ribuan. Ditaringoti di son, MMP marmiak, simbol ni kesejahteraan. Marmiak, buhimba amangin na. Alay sebalik nga songon na pucat buhimin na. Terjatungon di bating. Mula balay dok ko soni. Alay dok ko marmiak buhim. Wah, berarti stamina pit. Gitu. Jadi alanima manginang saya pangasahon ma hagugun dohot huason itu Tuhani. Ta puji ma Tuhani ganu pari. Ta pangasahon ma warna. Jala dakolani ditaringoti di turbu jami tahun doras do dikirim Tuhani hatana. Di leon hatana manorangi pikiran ijol maing. Tolong multimedia ditampilkan dulu. Heber 4 ayat 12. Taringot hatani dapata doras tabereng ma manginang. Tabereng ma aina mangolu do hatani bata jala tumajom ya jala marpakoron jala tumajom sian podang si dua dan seterusnya. Doras do di tongos Tuhani. Ali intinion hatani debata tumajum sian podang si dua mampu memisahkan yang jahat dengan yang baik. Ring-ring dohot bere kamu sih, ring-ring dohot utuh-utuh. Mampu mengubah pikiran yang jelek menjadi baik. Ima hatan debata, ibanek ko saita bigi hatan debata. Amin. Ibanek ko saita bigi. Apalagi di pertikianon. Adong benabu mabak kita. Adong benoeng nebu si pangasahono sonasong be. Sugada holat hatani di mata. Ay holar ro COVID ba sanga dokang 5 Alphard dang bui keluar 2 Fortuner dang bui keluar di rumah holar ro COVID. Alay puji Tuhan mati. Ta tangyakom ma bulan Februarion molo so terbukti do Omikron berarti kita harus lebih kencang lagi memuji Tuhan. Amin. Songon na hurang ko. Amin. Ih dotong ati. Molo taberangan no bulan 2
Darong benamate alani covid dotong ate. Mulu alani liver dote. Manang Arab muse. Jantung dohot kanker badang ate. Urusan lain itu beda itu ya kan. Jadi alani mah manginang, mari kita bersemangat di ngulut tahun. Songo turpukon, doras do di lehon Tuhani hatana. Sadene muse ayat nagudengan lapatan nih hatani Tuhan. Dakorat doras songgona te. Tolong tampilkan 2 Timotius 3 ayat 10. 2 Timotius 3 10. Ay nasa surati na sinihaton buhay dok kondisi. Hasea mamudai mamisang pauli-ulihon asaripas halak ni debata asaripas. Ima intina te. 2 Timotius 3 ayat 10 nomon nga terkenalon natin. Populeron. Diala hatane di bataro na solo usang ate. Biar kamu najo di toko buku yang paling laris terjual Alkitab. Alkitab daripada buku-buku sejarah, manang buku-buku pajak, mana hukum, Alkitab masih terus di urutan teratas. Jadi neng mado ikon mawasita majaha hatani di mata songon Heber opa nakin ayat 12 2 Timotius 3 ayat 10 onom. Manfaat ni firman Tuhan. Songon na di patorang di son doras do di leon hatanay doras marlujong hatanay ayat 15. Hujaha mamusay jote ayat 15 turpuki tangyo kamu nama ibana manongos baga-bagana tutanon masay doras marlujong hatanay masay doras paturehon pagomoson partodiot tabi asa gomos alanima di hamuna kadong asa perseaon di minggu parjulu tahun 2022 on terdiri dari son opat dak denak opat keluarga deng, iya, opat keluarga, ganteng-ganteng gua keamaning, dingok do tikina bimbingan batisi, merjas, alana mulu HKBP kum merjas do deng, akaina peni Sumadro, Markabaya, Marsanggul, di do HKBP te. Sagaru madapoton camat, mesti negijang camat itu he. Bupati bagak baju, apalagi mama dapoton Tuhan alai dak kolas saya di si. Ingotom mudo kolos setulu ya teh. Tong majo multimedia alai molon ikut jahamuna mateng. Iko jahamu namon khusus na opak keluarga umat tong. Kalau setulu tolong tampilkan dulu ayat tolu kalau setulu ayat 20 sada. Taringot mangajari dak danak. Taringot bohado dak danak bohado na toras. Jahamu nama jahamu na opat keluarga amanginang. Silakan.
hamu akka amama dakolan amate do ina tikina hita bimbingan baptis. Jangan kasar sama anak-anak. Unang gitali supaya dia unang tawar hatinya. Apa sebata anak ingan? Unang madele. Ajarkan yang baik-baik. Apalagi di kompetisi persikola sonarona te. Molo ono 10 do nilainya. Selamat tinggal sayangin nama te. Ido. Apalagi di kaitmu itu ugamo. Alai manang bohape nakpe hita parugamo persilangon molo 100 do dang bui. So iko ni mana na? Namonang. Dang bui so koni bana. Termasuk inang ini ya. Satu dari sekian yang tes ke Kementerian Agama lulus. Nah julu pimpinan aku sini, mereka pasar 1000. Dari sekian banyak yang ujian, cuman 1 yang masuk. Pemko Medan, cuman 1. Anak ngi bupati, ono 10 anak ngi camat, ono 5. Aleon amat sepasaribon 100. Apa kata dunia ya kan? Tidak bisa ini di apa namanya ini? Di blok. Gimana nama masuk? Jadi oleh karena itu, amanginang hamuna opat, ajari hamuna enak kumning. Anak itu bukan investasi, tapi anak itu adalah tanggung jawab. Tanggung jawab. Tadi malam ada yang datang ke rumah saya, salah satu neter di Dion. Anaknya saya lihat ini jenius. Saya tanya, Triwoto, HP adonggo nga kelas 5 be husukun. Di mana Tuhan Yesus lahir? Di Medan ini dong. Dak sekolah do be, dak TK do be. Di mana Tuhan Yesus lahir? Triwoto. Iya, mungkin nanti anak amang itu jenius. Alaiku ni tangyakon don, gudak soni tong. Gabi lipe alani malo na. Oleh karena itu doakan anakmu itu amang inang. Doakan. Asa Kristenia hadir goreng. Tujulu. Aidang adong nasotar patuba. Dewata. Ay molong ay mana nilai 100 dang boy. Dang boy. Dang boy dia di blok. Dia lani tatangyak kumaba. Akka generasi muda na teh. Mudah-mudahan margogo na sida jala sanggup hatorangan na parpudi ma siat jami taon 5 ayat 20 anggo nasinggo naik 20 ide mujo alkitab naik 20 hido si dang dung di bait songoni anggo tu parbegu tuaka siulahon najahat dang ibais songoni dang ijaga rasang ijabuna emena pedang buanakin dang marmiak anak nga pedang unggul kan ibadah sih anak munna udah pedang ilehon dak songoni di bait Tuhani anggo tuaka perbigu ninna perbigu maksudnya ma na soporsea tu Tuhani na lipe na manibil sian hatan itu Tuhani. Jadi na para pudima saya di pasu-pasu Tuhan maita saluna Madalani 2020 don
pos doro hatta badalani 2020 namang inang pos mau lihat emang baik ko pos do te unak satu ngapos apalagi saparopat pos ikon pos mate alana omma start awal songo mobil molo start awal holan niyah butini dia dugorion terbatu-batu kon ada mungkin besah atau tu dia dugorian tu tangerang tak sabi holan ni starter butin ale holan ni starter songo nebegak perngulut tapi songo do ini start awal 2020 minggu pertama alai dang gawe minggu pertama on menutupi semua minggu-minggu yang akan kita dilani dang ala ngamar minggu bio minggu pertama dak pola be minggu ke dang to. Tapi kalau kita sudah bersemangat nanti juga kehidupan kita akan sangat turpu jam itu marmiak matung ate. Rumah kita juga dijaga. Ayo lu do marsakap ya kapar jahat. Neng ro tu jabuta manginang. Alai ala tatangnya kudu jabui. Holan neng jonok akabubahana dia goreng. Tarutok akabubak tarutok ni parjahati neng ro holan neng ro akabubak. Ujung adang jadi. Alanya ala songot turbukon. Ibana do majaga rasang-rasang ijabum. Haru dokon. Pagar ijabuna holas sameter do. Ale dak yamago tong masongon. Motor pe dak yamago. HP adong. Pagar nijabu 3 meter. Pagar nijabu 3 meter. Maul berengon. Onak kingan 1 meter do transparan do sude. Merek ngi gobok pe dari do luar. Ale dang ro panakot si. Alania itang yakon. Tigor rohani nasa jabui. Jadi omma pos nirwata teh. Amin. Inilah keyakinan kita berlelah di dalam Kristus dang namarisuang. Dang namarisuang. Akadak dana kopen atau baptis saya darion saya di pasu-pasu Tuhan mak. Kalau mulai boy itu gereja amang inang dang taruhon. Unang gawe malas ate. Ngantuk kau unang gawe na amata te. Bapak Butet taruh jo buruten ngantuk aku nang inang ate. Tapi antarkan karena anak itu adalah tanggung jawab, bertanggung jawab. Tu ya nakon. Songon tema ni minggu kan pasangak ma di mata. Molo ta deleton ngulutor dengan termasuk ko ito nak pasangapon di mata. Dakol marhite ede. Dinggat padalan perngulunon ngapa sangapon di mata itu. Jala iman na paling belga pasangapon di mata. Daripada gugu suarata pasangapon di mata habis sugut pada leton suap ipadala suap asadapona jabatan ini dang berkenani tidak diberkati. Hona memana no tu ayat 20. Dak songoni anggo pabahenan di bata tu perbigu dak songoni dang dohoti dijaga jabuna. Dang dohoti emena marmiak. Dang dohoti anak nga terberkati. Jadi dang be pakai jangka-jangka nateng. Taulah humatan Tuhan. Rapi ta mangulahon.
saya pun kerjakan firman Tuhan. Karena saya yakin dengan firman Tuhan. Perjalanan kita masih panjang. Ayo kita hidup di dalam Tuhan. Amin. Martang yang kita. Mau lihat tema Tuhan di pasatami Tuhan di Arianon minggu pertama 2022. Asima rohamali Tuhan saya manatap menongkor maho songon jamita nong tipak hujalo hami hutangi-tangi hami gabi hanguluan nami mai Tuhan mau lihat maduhu Tuhan pasu-pasu ma akka natoras opat keluarga mabuan dak danak sididion sederion siang gia madak danak Tuhan ibu-ibu magodang sitokka panahiton parbisuki parrohai natorasna lau membimbing mengarahkan yanakon asa ditadda harajaon ni debata lumubi asa dilului par binotoan par sikolan nalau pamajuhon bangsoon tuaka arina mangihut pasu-pasu masudi akka ruas ni huriam lumubi akka ruas naung sudagogo akan lansia pasu-pasu ma Tuhan asa sonak suharibu-ribu na sida tidak jatuh ke dalam penyakit tetapi tetap sehat akan tua-tua naung gejang umurna pasu-pasu sudi akka parsikola pasu-pasu sudi akka parkerijo asa masing-masing sukses di bidang nabi bertanggung jawab tu karejona takut akan Tuhan dan diulahon naso suman na maralo tu hatami parbisuki parrohai hame laho mengantisipasi virus corona asa bui hami Tuhan sehat melakukan aktivitas nami naneng mulak pehamen no siang gerejaon dongani hami di dalan pataru di bagasa sonang suaribu-ribuan di bagasan Kristus Yesus martang yang hami Tuho asima roham di hami Tuhan amin. Ta puji ma Tuhan ta huhut hita marede pasaton peliata Baru
hamu kadongan sa huria noeng masuk maita tu acara padidion na badia marede maita. Jesus naik hari doa soposan saya boleh turut menjalankan anak kuras kasih Martang yang maita alia manami nadi bano gijang naroro hami tujulum mabuan nakadadanakon saya si marham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hangu luas sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hamu akadongan nama buan danak sididion tangion hamu nama hatane Tuhan Yesus lau mahamu tulia pertibion nin nama dong akka sisianna podai hamu nama salu bangso didi hamu mana sida tu bagasan goar ni depata ama dohot anak dohot tod di perbadia ajari hamu mana sida mangaroti saluhu nahu to nahoni tu hamu jala ingot ma saina dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasiang anon manangisena porsea doho dididi dapotan hanguluan alaina so porsea honahum sugut tangyo kamu nama dohot hata natar surat di surat ni si Markus adong maka nama buandak danak tutuan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian nai mana buani jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma loas hamu nama kat danak iro tuau unang orai hamu nasida ai diaka si songonido harajau ni depata na tutudo na hudokot tu hamu manangise pe anggo sosongoda dana ibana majalo harajaun di pata dang bongot ibana tusi dungi di hal maka dak danaki dia peho matangan natu nasida ma masu nasida atong hati dako kamu nama jolo hata hapor siotai rak ma madokon. Atong alusiamu nama hata na husukutonon perjolo di pangirohamu nuaing didio nakada danakon tu bagasan nina hina porsian muna alusna di pangido rohanami behana ulu rohamu mamuda nakomunaon asa diboto jala diuton nasida hatan depata alusna naulu rohami naulu rohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu rohami
atong molosong onido pada munang ta pasa manasida tu padidion nabadia Roma mutu julu. Ale Jepano etan sitomorang hudi di mau tu bagasan gor ne bata ama do tu bagasan gor ne anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor ne to di parbadia. Amin. Ale Jopanta El Pareta Boru Sinaga hudi di mau tu bagasan gor ni bata ama do tu bagasan gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor ni to di perbadia. Amin. Ale Benaya Hotma Ge Pariel Pangaribuan hudi di maho tu bagasan gor ni bata ama do tu bagasan gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor ni to di perbadia. Amin. Ale Listen Elpano Lumban Toruan tiup dulu nih. Pelan-pelan. Ya. Hudi di maho tu bagasan gor ni bata ama do tu bagasan gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor ni to di perbadia. Amin. Martangiang maita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasatami akada dana kotuho jala di jakon hodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanaon jala gabe panean di hanguluan na saling lilingna asima roham do di akkanatoras nida danakon saya pergugoi jala ajari mana sida manugunugu da danakotuho asarap nasida tarulu dia ka artani harajamu. Amin. Jong maita hu maita maredde lau manutu parminggota.
Tang yang maita pasaton peliata tu debata. Ali debata manami na di bano gijang hodo haroni salu cilelo na denggan do nasa ulibasa na malutus. Upasatami masya na dilami tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa hupar siya kami pilihanon. Pati bulun harajamu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gorang ni sililom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bano gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajamu, sai saut malaman roham di bano tongosong na di bano gijang. Leo matuhami sadarion hango luas siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutod di munabi. Amin. Di Sommahita masih jalangan dot natoras nidak danak na terdidi.